Acha, nung jati bai ha bai jati ni hing ye samung tangsa phaimo chung joto nuh ye tong ou. Are mi poila wo nung mtui bosi ni ching yo bodeima choungmung mano tui ye yapri se. Khakchang ha, tini joto no phaing kchang wo, nung bai ang jora kaham maimo ni panda wo, chini news ni dei khe joto nai tongnai rao ni sahka pho no nai ye mchi se ni panda wo khe, palma saing ou. Tma mi sing khe chung IPFT hing ye achai phaimo 2009 ni sing achai phai ou. Specially ro chini Kanchanpur division 2006, 15 ni June mas 10 tarik ni sing ye poila achai ou. Khe abo, aphuh ni sing no, directly chung party IPFT ni je naihihmung separate state Tipraland, ADC area no base khe ye, khe Indian Constitution Article 3 and 2 bono base khe ye je chung sainglai phai ha. Khe tangdei tangdei bai chung uaingsouhmai ya, asuh dugu kosto ong pho no chung samai ya. Khe gbangma sei somoi communist ni sason no aini sahka wo specially gbangma hamya chaya tini nana rokom saphi yagmo bai, dugu kosto ongmo bai, khaphang wo being ni sahka bai khe betha khe criticize khe yagmo sahka wo pho no chung youh ri ye, tuibi ye tini yo tang ye phai ha. Khe 2015 sing yo jodi isap la haing sing khe tini 2022, already, ma hing nai 7 years lai ye tong ha. Khe bosuh no chung dugu ongmo rao no le sa thanng haing sing khe bari khe dukho nang ou. Khe party IPFT no chung resign ma ri ha, akhe leaders ni post rao no pho no chung resign ma ri ha, bibhinno karon no. Khe taoh sa dei 7 years chung je serve khe phaimo ba, samung tang ye phaimo jati dopha ni bo panda wo samung tang phai ha. Betha khe, kuno somoi yo chung mai tui chá ya, kuno somoi yo jang, leingmo no leing hing ya khe, nouhkhong no nouhkhong hing ya khe, kaya no pho, chuh ya no pho, joto no pho chung tang ye phailai jam se. Chung joto pho si ou ro Kanchanpur division ni chung tangmo rao, ba chini yakpai rao, chini yakdu rao. Khe tini yo pho chung IPFT no yakar thanngpaimo ni por pho chung jodi keu logon thing jori yo. Ang personally ang feel ye bodei bodei khe se, bodei bodei khe se hing ye, tini jater jat dol goton thing corruption rao khe phaimo rao pho no nuhnai ya hing asa khe ou. Khe himba ang nije le samai ya ong ou, jodi nuh tongnang sing pho, khoma khe nai. Chung party IPFT yo tini ni sing yo chung kroi kha hing ya khe je press meet khemo ni sing no chung kroi kha. Ha bai jati ni bo panda chung maya tong, taoh pho jothesto tong. Kintu himba chung abo no yak skang ye tanglaimai ya ang tham se. Hing khe tanglaimo tai phuh no je nung sungmo, mphuh ni sing yo party IPFT ro nung hahsoing ye tang. Hing khe ang jokhon graduation complete ongmai ni loge loge no 2015 sing yo tangsa phai ou. Hing khe thanngnai ni jora, ba taklai ni jora, miya khe ye se chung resign ri ou, asuh jora no prai 7 bosor tanglai ha chung. Sara Tripura wo, chung public rao ni thing yo khna ou, Kanchanpur se IPFT ni strong hing ye. Hing khe tre zaga zaga le durbol hing ye no chung khna ou, hing khe tre zaga pho no strong le khna, arpho Kanchanpur se ong ya hing ye khna ou. Abo dei khe nang tuidul ye tongphimo ni, hing khe Kanchanpur wo bini lugo proja bai khe ye, bini zaga wo le IPFT ni se tre party yo hah ye thanngnai rao tong ou. Himba Kanchanpur le, IPFT yo tre party ni phainai rao no se sarpoti joining program mo nuh ou. Abo dei ong ye tongmo ni jora wo nrao IPFT ni le kma ni baoh ye resign ma ri, abo sasa khna ro di. Khakchang ha, bo question betha, answer ya nai nangthaohmo, akhe silai nai nangthaohmo. Bangther si ye tong ou, akhe sara Tripura Kanchanpur division no naihoih ye tong ou. Are ong khe 2009 sing yo jokhon IPFT achai phaimo strong ong ye lamai ya. Jokhon 2015 no chung Kanchanpur division bahcha ha, abo ni sing no strong ong ou. Srai kau khe IPFT strong ong ou. 2015, 16, 17 bo 3 years wo betha khe strong ong ou. Chini Kanchanpur division jokhon bahcha ou, abo ni uklau no chung sara Tripura wo IPFT mojbut khe ong ye phai ou. Hing khe boro ni pichone wo chung kma ni baoh ye resign ri, abo to gbangma karon tong ou. Khe bahan khe ba le nouhkhong wo khaukchui agaremo, baha khe ba le leadership wo phehlaimo rao pho no tongpai khna, abo to jan jan matter chung sapai mai ya. Khe taoh wo ang asa khe ou, ei Kanchanpur division asuh strong ong phaimo ba asuh hu chung samung tang ye, bibhinno party ni chini IPFT yo hahsoing ye phainai. Borao no chung je receive khemo, abo chung tong ye no sombhob ong khna hing asa khe ou. Eto din wo chung gbangma rajnitik dol phai ou, gbangma rajnitik dol ni leaders rao kaham kaham phai ye kau kaham saphai ou. Brao ni political ni favour wo gbangma awareness campaign khe phai ou. Hing pho no chini IPFT Kanchanpur division big himba gbangther khe ye tang dei khe ye ong thanngmo kroi. Khe miya khe no asa khe ou, miya khe no gbangther khe kouh khna. Thanngnai ma bosi rao le leaders keha kini rao kouh ou, arpho kroi hingmaimo se Kanchanpur wo keha leaders pho abo dei khe dol no berai ye yakar thanngnai kroi totally. Kintu ba hothat wo miya khe yo chung big leaders ba chung tuithai tongnai nung sing le prai no 60, 70% tui leaders kaoh ye thanng ha. Arpho abo keha keha leaders ni uklau wo gbangma karon tongnai. Ta ang no sung di khe nung jodi tre jing khe tre keha leaders ni sung khe tre bini thing reason alada khe pho no ongmai ou. Abo to personal leaders ni matter wo, personal ni matter wo pho ongmai ou. Khe aini jing che, taoh nung ang no sung ha ba ang aini personal no ma sanai ha. Tma mi sing khe chung jati bai ha ni samung tang thanng thing yo ang ba tma, ang ekjon keha sadharon brouh se, aini thing yo mungha kroi, naki aini thing dhon sompoti tong ou, naki aini thing nouhkhong houhkhong tong ou, mungha kroi. Kintu dopha bai jati no hamyag nai hing ye chung hahsoing ye tangmo bai se tini asuh jora. Khe boro ni bsing yo nung ang specially party IPFT no sani choung nai. Chung ba tma, chini slái tre top level ni leaders, ba taoh wo je montri ong tongnai, MLA ong tongnai, brao asto jona chung brao no song hoih nai mani panda wo bsa kosto ma khe ha ba ki chung ang sa ang bai somboh mo, ki nung sa ang bai somboh mo, ong ya. Lugo no bisas khe ye, lugo no khathoi ri ye chung bujai tuimai se brao no chung pass khe rimai ou. Kintu ba tini yo khe nuh ha je brao khrouhbroi khrouhba, ba khrouhdouh khrouhsni khrouhchaihma ni bsing je chung MLA pai rimo. Bo khrouhchaihma ni bsing se kunu cooperation kroi, public bai ma hinai relation kaham kroi mo ni panda no bodei ong khna, akhe brao kching brao pho no relation kaham kroi mo ni panda no, skaoh sking khe kau baha tongmai ya hing si khe ba lugo ba bibranto ong nai no. Ta ang ya tre being pho no ong nai no abo le. Je brouh jati ni samung tangnai, dopha ni samung tangnai hing chung songsama hoih ou, abo leaders rao se brao kching brao ni sing yo pho abo dei ma kaham relationship kroi ongmo ni panda se bodei khe dol bai nai no. Aro bodei khe mo ni no ang bar bar no sani nai ou, chini leaders ni sing yo bodei khe jati ta ong thou, jati dopha ni samung tang di, kaham khe tang di, taoh chung yakar phai ha, chini zaga wo je longlanai rao, brao no pho ang kaham khe kchaih rung choung ou, kaham khe jodi choungmung kaham thir khe choung ya hing si khe, nrao thing pho no abo dei khe no ong nai. Asa khe ou, nrao kaham khe kaham nai, brao jodi kaham ya khe kaham ya nai. Leaders no chung naipai ye tong ou, leaders ni activities, leaders ni je tuidulnai, tuithainai, brao ni activities durbolota ong ni karon no, ei chini Kanchanpur division pho abo dei khe waiha bai khe bai nai nang khna hing ye ang asa khe ou. Acha, taoh wo je kunu party pho no, hing khe dopha no mthaohman hing ye bosi boi takta regional party achai ye tong ou Tripura ha wo. Himba keha pho no asuh srai prai khe bo no kaham khe ye, mung kaham la ye, samung kaham tang ye, uang treing khe nuhmo kroi khou. Are mi dopha bai jati no tuikhouhnai khe, buktui dei khe lama hing khe cha, hing khe ba buktui dei khe brouh no tuidul khe chanai, abo no sasa khna di. Abo aini knowledge mote yo, regional party gbangma achai ou Tripura ha wo, poila achainai ong ha 1967 Ingreji wo Tripura Upojati Jubo Somiti hing ye, TUJS rao. Brao no chini dopha ni bo panda wo big sacrifice khe ye, akhe dopha ni bo panda wo brao betha khe atto bolidan ri ye, andolon ktor ktor khemo bai kheno brao chini chung je maimo, brao no big achievement chini sahka wo khainang ye thanng ou. Abo ni pore wo, asuh pho brao bai baha khe ye sacrifice khe tangmai nai ni leaders. Taoh wo jora aini mkoih yo nuh ya khou, ang to chrai. Hing khe aini slái tre senior citizen rao no pho ang bangma research khe sung nai himba, brao suh khe sacrifice khe mai nai ang taoh jora nuh ya khou. Akhe bo ye jati bai dopha no mthanai, ha no rokha khe nai hing jodi uaingsouhmung uaingsouh ye tong hai sing khe, bo ni poristiti taoh wo je kta kta rajnitik dol achai tongnai, ba future wo tre pho no phaimai ou dol. Abo dei khe ma wo pho ang asamo kroi khou. Ma mi khe jekunu dopha phiouh nai khe atto bolidan, atto tiag, sartho tiag. Abo dei khe ma jinis no chini thing yo tong ni nang ou. Abo se jodi kroi ong hai sing khe, lugo no chung field wo dei klái ya no hing ye ang ma choung ou. Khe chung rajniti thung thanng khe le bo ksong ksong rajniti thanng nai le, jat jat rajniti pho no chung thungmai ou. Congress tong ou, CPM tong ou, BJP tong ou, National Party pho juda juda tong ou. Are hing pho, dopha ni hing jokhon samung tang hai sing khe, abo dopha ni leaders rao no ang kauthai no kchaih ni choung ou. Ba, are khe chung kau no kau chung je state demand khe ha, Tipraland state demand khe ha ba, are khe Greater Tipraland pho no ong ha. Dopha yo nai panda andolon khe thanng khe, ek number wo kma nang, chini leaders ni bsing yo kau baha tong ni nang ou. Lugo ba taoh pho sma kau baha ong yang si ba. 2018 wo brao no kau baha ong nai ba panda lugo joto jothesto somorthon khe no brao no Bidhan Sabha wo hoih hing ha, sorkar wo tuibi ye phaibai ha. Abo ni uklau wo taoh 2021 wo chini ADC election ong ha. Arphuh pho lugo rao joto somorthon khe no tini separate Greater Tipraland sainai rao no sahka ba Tipra Motha ni sahka pho no chung vote ri ri ha. Kintu ba chini dopha youh de youh no youh ya. Abo no chinta khe hai sing khe birat chini thing yo choung naima gbangma tong. Ning khe youh nai khe le kma lama. Ang sa ou, taoh wo jodi se ADC ni brao ni asto jona MDC, asto jona, 18 jona MDC tong ou, EM tong ou, CM tong ou. Hing khe recently chini Hongso Tripura, bo bo Tipra Motha join khe ha. Abo ni khuiphi ye taoh wo chini asto jona je tongnai existing MLA, baha resign ri ha chini, specially chini Biswaketu Debbarma. Bung resign ri ha, resign ri ha pho bini resignation letter accept ong ya khou, tini lasing pho bung MLA ni post wo tong tong khou. Khe bo at jona brao, nini ma hing nai, 18 jona MDC jodi sacrifice khe haing khe, brao jodi kau bahang mai haing sing khe, dopha youh nai ba kunu bepar ya. Ebong boro boro jara kotipoti ong tongnai tong ou chini Tiprasa ni bsing yo, chini chakriwala resign ri, chakri porjonto resign ri tongnai tong ou. Asuh jora sacrifice khe tongmo chung no, brao leader ni bsing yo jodi bodei khe je chung lugo rao choung ye, ba lugo choung raida bai khe, songmo leader bsing yo atto bisas jodi kroi haing sing khe, abo le kunu khe mai nai kroi. Mami khe je brouh lugo bai bahcha ye painai brouh, abo bini se khomota tong ou. Hing khe lugo samo le lugo mungha se samo klái nai. Are khe je brouh bahcha ye painai, abo brouh se jodi brao bsing yo kau baha kau thanng mai yang khe, chung dopha le youh mai nai kroi, number one. Khe youh mai nai khe brao no skang kau baha khe tini nang nai, brao se skang jati ni tuidulnai ong ni nang nai. Acha, jokhon Kanchanpur ni poristiti no ang sung nai, tre tha, hing khe jokhon chini taoh wo je minister mai tongnai, bung jokhon MLA ong tong phuh wo Kanchanpur onek IPFT strong se. Himba bung montri mai ha, abo ni yakgu khe working president pho se bung mai ha khaoh ha. Hing khe skang tre kraoh ma zaga wo, hing khe working president se Kanchanpur tong ye, Kanchanpur wo pura division taoh wo bai ye thanng ha. Joto janja ni organization ni hoite wo president secretary abo dei khe gbangma resign ri thanngnai tong ou. Are mi chini bromnang minister Sir Prem Kumar Reang ni bini tuidulmung le brekhe so tuidul phi tong klái Kanchanpur le? Abo to sa thanng khe, hamya to ta choung thou, je bung bini yakpai yakdu no se sanai kláimo ba. Akhe bini tuidulmung no se sanai kláimo ba. Nai di, 2015 jokhon bung MLA ong ya khosni skang ye, chung bai samung tanglai thanng thing yo, je zaga wo chung samung tang ou, aro zaga kunu bini apotti kroi, mthaohmung kroi. Bara advice kaham ri ye, oro zaga wo thannglaigra di nrao, oro zaga wo ar khe ang thanngslai ya, nrao aro thannglaigra di hing ye sa ye chung no feel khe ri ye tuidul ye phai ha, kaham kau. Khe abo dei kheno chung, ang special sa thanngnai poila village committee nirbachon 2016 wo, bsa jora wo chung no bung sa ye tuidul phai ba chung bsa jora saohthaih lai ba phai. Jang Jampui pho chini division khohsingmo se, nung to jehetu Kanchanpur division no sung ha ba. Bo Kanchanpur division no tuidul nai panda wo khe ang sa ang bai khe maimo abo kau phung ya. mungsa bai khe maimo pung ya, chung joto ekok babe kha thanng ha khe, khaphang wo cooperation kaham tong ye chung samung tangmo bai no asuh strong ongphai ye hing asa khe ou. Para para, salboi salporti, nouh tong sleh ya, salha ni waitham, kuno somoi khe salha ni waibroi khe meeting khelai ye chung jati dopha no mthanng nai bo panda le bo keha si lama. Are hing ye uaingsouh ye chung samung tanglai phai ye, jokhon Bidhan Sabha nirbachon souhphai ye thanng ha, nirbachon souhphaimo ni por khe dugu kosto pho bung no khe ha ba, akhe houhgra pho no houhgra hing ye chung choung ye bung no ri ha. Ripaimo ni por wo bung lugon thing yo kuno cooperation kaham kroi, khe leadership bai pho no are khe kauma salaimo kroi, je zaga wo bung MLA ong tong ha, MLA no se montri mai kha, abo to chung bara khakchang khaoh ye bung no lamsao ye, je thing thanng pho, je thing souhphai pho chung bung no je thing zaga pho nai ye khakchang sungmo ma ba asamo ma, are khe tongphi ya de brouh bsing ba. Abo dei khe tong ye nai nai ha, kintu ba tini bung montri maipaimo ni por wo ba MLA ong phuh somoi pho no chung asuh cooperation asuh hamthaih ya ong ha, hamthaih ya ong pho bo le to bung pho no slái ya ong khna pho to. Abo dei ma rao no chung uaingsouh uaingsouh ye khalou phai ha. Kintu taoh wo je ei minister maipaimo ni por wo public bai eto je relation kaham ong ya ong ha, eba public ni kau le tasta sa di chung je leaders ong tongnai rao. Borao bai se phone bai kauma salai nai khe, ang bo bini ya khe ni resign ri thanng nai ba, joto suh je dol borao no pho ang bsa jora rokha khe nai ang sa ha. Chini thing yo le bodeima condition ong tong ou party IPFT ni, bodeima condition no brekhe rokha khe la rao nai. Abo ni bo panda salaigra nama ma hing pho ang bung no phone khe ha. Kintu slái ya kho hingmo bai aini phone no bung long term khe kauma salai nai kroi jora, at least 1 minute, 2 minutes rao bsing no chung pailai ma tong ou. Abo dei khe ongmo bai no. Hing khe bar bar chung executive meeting achouhlai ha. Division reformation bekhe khe nai. Division reformation mungthaoh ya chini youth tong ou, IWFT tong ou, atisa tong ou, borao no strong khe tuisa bi nai khe, brekhe ye samung tanglai nai. Are hing ye jokhon chounglai sa hing sing khe, bung aro absent, minister ong tha ba bung sob somoi attend pho no tongmai ya na, are pho, bodei se khelai ra di, bodei se khelai ra di. Kuno ekkebare advice thaiha pho bung rimo pho kuno kroi. Hing khe jokhon ni abo dei khe chung chounglai ye, je mai bsing pho phai sini chung khalai phi sna hing chung chounglai phi khe bo bung abo no, abo khe le ong ya hing ye objection khe khe ye chini sahka wo negative point wo sroh chung chung ye tonglaimo ni sing se bo je negative point bai se chung tong dei, tong dei khe bini tre taha haba waruh waruh khe ong thanng khna hing ang asa khe ou. Khe bahan sini pa le family matters pho no ongpai ya na, tongpai khna jan jani. Kintu ta khe taoh wo pho ang le ma to jati bai han ba panda wo samung tangnai sing khe le, ang le maigra ya no ha. Mami khe aini thing yo kroi, ongmo ni ta te youhsouh ya ni bai ma tam se. Khe jokhon ni taoh chung resign ripaimo por khe bini koyek jon no bung tui di re ya pho je press meet khe ye brao committee reformation khe ye uchih kta khe babe kha ha. Abo pho uaingsouh ye nai hing khe birat khokchi mano khe chini party IPFT ni rules regulation no nai ha hing sing khe keha party no khui le hihmai ya ba brao kha le kha ha kaham kau. Are hing pho je chung je deha resign ripaimo no se uchih tre bai ha suspended khe ou. Suspend le already se chung le khe ni nang si ya, chung already resign khe pai ha. Khe je kunu party ni leaders no jodi suspend khe nai pho, hothat wo keha party ni president, bare khe party ni GS, bare khe party ni central ni committee ni members, abo dei khe ong tongnai rao se suspend le khe ou. Abo constitution ni buktui ain no tong ye, buktui dara no tui ye, abo party ni abo no tui ye se brao suspend khe nai. Bo se chung no chung resign khe pai ni poro mi ya phuh wo chung no suspend khe nai khe breng ha, hothat wo phai ye, bung no no GS song ha, bung no suspend khe ha, party ni buktui songbidhan ni dara bai khe chung no suspend khe mi abo ni karon pho no brao sa ya. Number one. Hing khe, jodi no kau no kau je kunu dol birodhi samung tang tong mi khe party ni bo article ni bo dara bai hing ye sa ni nang le khe. Abo pho kroi. Joma la sing ye chung no suspend khe ha, brao janja ni family matters no pheh ye samung yakar thanngmo ni bo panda wo. Khe boro kunu ma tang kroi, khe tre ma tre tre thaiha tong ou. Aro wo totally party ni je taoh wo khamo. Abo kunu somoi yo pho chung party ni division committee yo member kláising tongnaima brouh phung ya, ma phung ya khe ni mano se, hothat wo tei bi ye, abo dei khe song lamo kau. Hing khe brao ni thing yo abo dei ma asuh knowledge pho no kroi khna hing asa khe ou. Party ni constitution brekhe ong tong, ma tong asuh poila ba, miya se kha wo, miya se suspend khe ba chung no. Khe chung ta suspend khe to khe ya to emne no tangmai ya. Khe being le baha le brekhe choungpai tong le samai ya, kintu taoh khe taoh on jora le aini position le ang jati bai ha ni khe le samung yapri se naima wo phaing kasi ya, aini kroi chuh ya ongmo ni dati yo pho no ong ha. Ba taoh wo chung kaoh tham se, kaoh thanng ya ong khe pho no ang le emne pho achouhma tong ra naima se ong le ong tham no ha. Acha, buskang le taoh to nang jan jan post resign ripai thanng ha. Hing khe nang resign rinaima ni bsing le buskang haba rao le brekhe brekhe choungpai tong, tre party rao wo thanngma abo dei ma rao de planning tong? Na ar de tong ra nai de? Jora souhphai khe sa nai. Jora to taoh sing jora wo kunu keha bai pho no kauma salai ya khou. Baha baha brouh khe chini sahka wo opoprochar no sa tong je, borao Motha wo thanngnai pho, CPM pherao thanngnai pho, khe tre tre rajnitik dol rao pherao thanngnai pho. Abo to sababik ongmai pho ongmai ou. Karon rajniti ni kunu sima kroi. Poribortonsil, gotisil se rajnitik ni je yapri le. Arkhe bai bo yapri no le keha pho mthaoh mai nai le kroi. Are pho taoh sing jora chung kunu chounglai ya khou. Abo dei khe ma, abo no no ang bises khe sa ni choung ou, miya phuh rao wo je chung no video viral khe phnuh mon moti ong khe, chung resign khe pai poro brao conference khe ha, conference khe phuh wo baha baha brouh khe chung no kau sung sa ye sa ha je, borao chakri mai nai ni panda wo BJP thanngnai, rang bangma rang mai pai ha, rang saing ye rang ni lubi wo thanngpai ha. Abo dei khe nana rokom ojohat kau sa ye yagmo no ang sisa pherao ni mchu ha. Khe tini ang sa ni choung ou. Thanngnaima 2015 wo jokhon communist government tong ou, abo government ni saoh wo se chung no, chung jodi no chini favor wo ba chini sartho ni bo panda chung choung tong mi khe chung aphuh wo communist ni loge ruhphreh tongmai kha mung. Ba ang ya tre brouh pho no. Kintu abo no bera ye jati no se rokha khe nai nang ong se chung tang le koi. Hing khe taoh wo brekhe tre waiha chung chakri ni bo panda wo hing jora la sing ye, aro chakri ni baoh ye hing chung khaihsing sa phi tong ni. Chung khaihsing nai, rajniti jehetu baihsing phai ha ba, chung yak karmai ya jodi ong tong mi sing khe, tre bibhinno rajniti dol pho thanngmai ya bo le kunu bepar ya. Keha pho mthaoh mai ni pho no kroi. Himba arpho je brao samo, chakri ni bo panda wo se thanng ou, rang kho poicha mai ye thanng ou, abo kichu ya. Abo chung kunu dino abo dei khe ma gaddari samung tang ya. Keha no pho chung loge wo pho bola juro resign ri di hing chung pho no hing ya, jan jan matter se abo. Hing khe thanngnaima 2018 wo jokhon sorkar phaipai ha, taoh pho no ang sung ni mchu ou chini minister no, taoh khe taoh pho no bung minister wo tong kho. Khe chung asuh 4.5 bochor chung samung tanglai phai thing yo khupa ti ye bung no waiha suh de chakri ri ra di chung no. Are khe ang le party yak kar thanngnai hing waiha suh de sa ha ba. Abo ni uttor bung pho rimai nai ya. Kmang ba ye, jati dopha no hamya ye chung loge ri ou, loge ri man bsing yo chung taoh wo kroi ha chuh ya ong ha ba panda chung nijer yak kar tong ha, je tangmai nai tang thou, abo se kau. Khe brao jodi tangmai ya khe le abo le ma khe mai nai kroi. Keha no yak se ye bung chakri lanai panda se, bung rong rang lanai panda se, candidate lanai panda se, abo dei khe samo rao khe birat bektigoto hingsa khemo dei khe klái ou. Akhe bo ye chung dai thanngnai resign ri phung somoi pho bung no mungha pho kaham hamya sa ya. Kintu ba chung bung no ma sa ou, taoh pho no ang personally pho sa ou, bung kuno cooperation kroi kha, kaham khe ye, kaham hamya party no dol goto rokha khe tinai panda wo hing chinta dhara khemo kroi kha na hingma chung ou. Aro no tini kormi korta rao bai, tini jonogon rao bai khe cooperation, relationship kaham khe tong ya mon panda rao bodei ong khna hingma chung ou. Khe chung leaders rao ba bsa tongmai ni. Ekjon chung sungsa hingmo brouh se chung no cheh ya ong khe le abo le sababik ong nai no. Khe bung no gingsa ye hing ye pa no bai thanng ni abo kau pho nung ya. Bung no pho specially betha khe gingsa mon kau pho nung ya, kau no kau na. Cheh pai mi ya pho nung khna. Are hing phi pho, at least, nougkha barksa ha wo waiha, ba nougkha ba taha waiha jora le koi kauma lama pho achouh pho salai nai nang ou. Khe jokhon bung taisa di minister ongpai mon poro le koi party ni meeting pho no bung without information rao wo phai ha, hothat wo meeting bu bung choungmo dei khe chung pho sob somoi bo slahpai mai ya ong ha. Abo dei khe ong ha hing khe party ni division committee hing tong ou, division committee bu bai bo kuno cooperation kroi ni panda no achouhlai kauma salai ruhmai ya mani lai thanng ha. Bung phai phuh, mphuh phai, mphuh thanng, abo bu chung bu si ya ong ha. Abo dei khe ma rao khe koi somoisa no nai dol le. Nini skang IPFT tong phuh khe nini post khe? Ang post maimo bisi pho no baluh ya kho. 2015 sing ye 2018 jora wo khe ang student mthoh wo se tong ye tang ou. Arphuh wo khe nung resign rimo ni skang wo se ma post tong? Ang resign rimai ni skang wo to AGS no tong ou. Ang mai khe ang san chungmo khe ma tong se. Je chung tangsa phaimo ni sing yo buktui mching buktui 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 khe ang step kasa phai. Khe ATISA ni president wo tong ye tang dei tang dei bai 2018 jora khe sorkar phai ha, sorkar phai paimani poro khe ang ATISA no tre waiha reformation khe ye songslai khuinang paimani poro khe ang party IPFT no assistant secretary wo souh ha. Assistant secretary ni sing ye ni 2019 wo souhphai bo khe ang central ni MCC wo souh ha. 2019 ni sing ye ni phai ye thanngnai recently chung si tong je Mebar group, NC group hing phuh ni somoi yo, abo ni saskang jokhon Mebar president mai phuh ni somoi yo khe ang no party ni central ni assistant secretary no ri ha. Abo ni sing ye khe taoh wo jora to ya khe to yakar no ri ha.